Ketakutan guys, naik ke pohon cengkeh guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan memanen buah cengkeh, dan inilah perjalanannya dari tadi menanjak terus. Aduh, capek banget. Mana saya nih? Apa artinya subrek? Subrek. Apa artinya subrek? Susuri korebet subrek mas. Oke guys, sekarang saatnya manjat lagi. Ayah tadi ngalewat kade tapi nolo urang mah. Kan? Terus kalau kopi itu merinya. Kalau kopi itu pasti nama. Ya. Ya guys, di sini ada yang sedang berburu segrok. Bisa lihat di sana ada ibu-ibu. Ketakutan guys, naik ke pohon cengkeh guys. Ternyata hilang jejak guys.